Dara, hver er svona fyrsti viðbröð eftir sigur á KR? Bara ánægð með að vinna leikinn, veist. Þetta er bara svona leikur það sem að annarkvort liðið myndi ná að kreist út sigur. Rosa mikið fram og tilbaka, alls konar tapsbrauð að eiga sér stað og það er bara ánægilegt að ná að vinna svona leik því að það er svona virðist vera einhver hefð sem hægt er að búa til fyrir því að vinna leiki og kunna það til þess að klára svona dæmi, þannig að við erum mjög ánægð með að hafa náð því í dag. Hvað fannst þið svona helst gangu upp í þínu liði? Sko, við náttúrulega náðum að bregðast við hérna varna tilbrögðum káaninga, það skiptum coverage á pick and rollinu, fór að hetsa meira upp á okkur, við skiptum, settum svona ótrúlegustu leikmenn í boltapick fyrir kjönu og reyndum að búa okkur til upp á því. Það er svona heilt yfir gekk vel, svo fannst mér bara svona plani varnalega móti Dani og Sönju ganga ágætlega þó svo þær hafi skorað fullt af stigum og svona þurfti að vera að hama aðeins fyrir því. Reyna oft að tvíta eitthvað, sérstaklega Dani, er það eitthvað sem er bara lagt upp frá byrjun? Já, ég meina við tvítekum á hérna pankardinn í öllu liðum og þú veist, einu bara með svona trapp fullkortpressu sem við notum fyrir við viljum svona hraða þessu leiknum og einhvern veginn káaliðið að þá er ekkert sama lið þegar Daníel er ekki boltinn í höndunum og það sást augljóslega á stigatöflunni í dag hvernig við erum mikilvægast í þessu káaliði en við þurfum að standa ykkur betur í næstum ekki að reyna að hæja enn frekar á þeim. Kár kemst yfir, hvað er ykkur 5 stigum þegar ekkert svo mikið er eftir að leiknum, hvernig leiðir þá? Það eru 9 stigum yfir þegar Kiwana skorar hana til að minnka til 7 alveg í lokinn á þriðjaleikinn sem er eiginlega bara nákvæmlega sama staða og við vorum í Vesturbænum fyrir á tímabilinu og það sem við töluðum í leikfélinu var bara að við ætlum að vera liðið sem er yfir þegar að taflan segir 0. Það gekk eftir sem er mjög ánægilegt. Kiana kemur sterkinn í loka fjórðunginn, setur stóra þrista og setur víti niður. Hvernig er að hafa svona leikmann í þínu lið? Það er náttúrulega bara forréttandi að geta líka búið til svona stöður þar sem að hún getur farið í svokallega isolation og það er bara ógeðslega erfitt að reyna að eiga eitthvað við það. Og hún er hérna bara allavega tvisvar að skora bara yfir Dani. Þetta er bara besti varnamaður þeirra að dekka hana og hún bara skora. Og við náttúrulega reynum bara búið til aðstöður þar sem að hún getur verið áhrifarík. Og mér fannst við gera það sérstaklega vel svona undir lok leiksins. Helena skora 4 stig, hvað er Kári að gera gegn henni sem að virka svona vel? Hún er bara meitt, það er bara heila máli og er bara meira meitt frá því að fóra í landsleikaprógrammi. Það er náttúrulega gjörsalega fáránlegt að við spilum fyrstu 2 leiki vikuna fyrir landsleikarliði. Svo spila þær 2 leiki á einni viku og við taka svo 9 leikir á 3 vikum eða fáránlegt sem 8 leikir á 3 vikum. Það er náttúrulega ótrúlegt að ganga því ákveð að setja dagskrána svolítið og það bitnar mun frekar á okkur en öllum öðru liðum sem við vorum með 3 leikmenn í landsliðinu og 3 af þeim, Gugga, Silvía og Hilma er nú bara að missa úr leikjum eftir að koma úr landsleikjaliðinu þannig að þetta er alveg galið en það er frábært að við náum að bregðast við og samt sem áður kreist út sigur á móti sem komið því að við vorum ekki nema kannski 80% af sjálfum okkur í þessu leik. Þannig að þeir eru vist bara allt og þétt spilað bara eftir þetta hlið og kring hlið? Já, ég bara skil ekki okkur það fyrir að hafa einu 2 leikja vikuna, síðustu vikuna fyrir landsleikjahlé og svo við taka 3 vikur þar sem eru 2 leikir í vikuna.